stile. Ci sta bene. Cioè, anch'io mi colorerei i capelli, se no mi schifo. Io se avessi il coraggio di rifarmi il baffo, me li farei tipo di colore rosa. Oh, no, sì, piacerebbe, per l'estate. Era peggio Pordenone. Crazy, mi son perso Pordenone. Era molto peggio Pordenone. Era un incidente vecchio. Aveva un pulmino. Crazy. Il pulmino, il bus. Sì, sì, il bus. Anzi, uno per la squadra e uno per me. Visto? Crazy. Ma fra... Sembrano tipo quelli dell'oro invece. Con i loro così storti. Però sono molto belli. Sono molto bianchi con i loro così grandi, rispetto al giocatore là. Fallo della Nuova per Sosa, Pordenone. Bianchi è bello, però sporca la subito. Uno bianco e uno. Pulmino verde, però. È un coccodrillo. A noi ci piace così. Esatto. Perché noi siamo Virtus. Esatto. Già abbiamo fatto fare tutto quello dell'Orange. Perché soprattutto verde. Verde come l'Orange. Verde che però. Ah, è vero, Pordenone c'ha tutte le scritte sul muro. Ci mancano solo i canestri laterali. Colore granata. Che bello. La schiuma. Fallo della numero 0, Persona, rimessa Bancani. Schiuma attorno ai pali. Sì, ho capito. Stessa cosa, ma c'è tutto attorno al Lancillotto. Perché i bracciali del muro sono attaccati al palo. Crazy. Proprio in palo. Rimessa Bancani Padova con 9 secondi sul cronometro. E poi io la faccio. Hai visto il fadeaway allo scadere di Alacoque alla VJF alla prima partita? Fallo in attacco. Rimessa Bancani Padova. Cambio, esce Samuel Trentini, entra con il numero 13, Tommaso Della Rosa. Secondo me sì. Si muove con un modo complesso. Ok, mi rimangio quello che Wait, wait, wait. She's gonna get used to me after that. Fame vedere. Sì, hai visto? Infrazione di passi rimessa Viareggio. C'è anche Davide, sì, è forte Davide. Fallo del numero 13, Bellarosa, primo personale, rimessa Viareggio. Mi sembrava tanto in gamba. Eredito da me. Rimessa Viareggio. Fallo del numero 32 Scancelli, saranno due tiri liberi per Colli. Fallo del numero 7, Tovella Alex, Banca Agna Padova. Peter Jack, Mister. Bianconi. Rimessa Banca Agna Padova. Coso, cancelli. Cancelli. Bello, poveri amici del Teo. Hai visto che lasciamo? Non amici, poveri amici. Per fare 6 punti, per fare 6 punti in Eurolega da under non voglio che devi stare focus. Stare focus. Sara, 2 punti. Fallo del numero 15 Colli, saranno due liberi per Corrado Ventura. giocatori preferiti, poi a me è venuto fuori tipo Klay Thompson e Ray Allen. Klay Thompson. Non è che supporto, preferito. Vai un attimo a... Io scendo qua, scendo qua più o meno, zona qua, poi io faccio, poi io sistemo qua, e così, dopo io sistemo qua, dritto, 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 arrivo fino a qua, arrivo, Scendo, non dove c'è il traffico, e prendo la strada che Fallo del numero 3 Biancotto, saranno tre tiri liberi per Podeto. Primo fallo personale per Fallo del numero 3 Michalic, cambio per Gorizia, dal numero 18 Venturini, esce Russo. Italia.